Ai zane mai. ZNBC Men Society ne kang ne. Sei hui ze lamui de lei. Ui, pelung na kelai pa ku de ni. La pelung met te gu ta ni. Ai da Men Society ne ren chi lang de ga mai select te beng ko lei. Anui char za Men Society de ne. Zina hang hai ria la lei. Si pe. Zane mai zina hang kai si wang ko. Select te bu kang be wai. Same te wang ne nu, ne ren nu we, kum to de ni ko. Em na cham bi de ni ko. Ai to pe na le, JCB ge na mak lei. Mai he kelui te mui ke gu ni. Ai za ria. Pe ti be ni. Trip kreng kai pe ti ze. Tong niang di ko de na ne, na ne. Kilo lamui rei. Ngoi da, ngoi da. Mama, local rui la lamui. Sana tei ten bai, Mister Sui. Ngoi le, ngoi le ni. Let, ala de. Ngoi de, mai ta te be. Mendeu ne wang la me nem ta te ne. Bye, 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 bye. Ngoi de. Line sapat de ni. Phai pam pum la ni mai. Lam ngup thom di da. One. Oi. One, two, three. Ai da, hai last trip le da. Lo kya bam mi. Pum, ni ka da mai ni. Ai, mai le ze. Men Society. Social work hangge kloi lei kane. Pe nung ramme mak ge. Same. Ni nam ram du lam ramme lamui lei. Men Society na cham bi da. Oh, sang sing la da mai lei ze. Line kena sa pa lu ze, kloriap, relo da. Loi ra, loi ra, suna talai te gu. Mai talai hangge. Ai, tok pak na de. Ram gu captain ze sui pe da, ne, ampui mi gu captain ze ni. Nang ne theu ko da ni. Kiran chilang, kong da. Thank you, slow. Oh, ui, pe pem pum ma da. Last fight. Sade rangga last fight. Mai. Ta chilang, ta te su di ko da ni ko. Last fight.